Ministériu Obra Públika sei halo indemnizasaun ba família besik 200 ne'ebé afeta ba despeju administrativu iha Fomento 2 no antigu Pasar Senggol Bidau iha Fevereiru ne'e. Tékniku Servisu Resenseamentu husi Diresaun Nasionál Planeamentu, Peskiza no Dezenvolvimentu, Samuel Dani Soares adianta katak, kona-ba pagamentu ba vítima despeju administrativu hahú ona iha semana kotuk, asinatura ba termu aseitasaun liuliu ba komunidade afetada husi Bidau Pasar Senggol no Fomento 2. Liña kona-ba progresu kontinuasaun ba iha eviksaun ne'ebé ke akontese iha Fomento 2, no mós iha Bidau Pasar Senggol, iha semana kotuk ne'e ami atende uluk ona ho iha Pasar Senggol ne'e. Ne'ebé Pasar Senggol ne'e, Bidau Pasar Senggol oras ne'e afetadu por volta 80 e tal resin. Totál afetadu ne'e hamutuk 92 afetadu. Ne'ebé agora be asina ona mak ida 80, 80 resin ona mak asina, 85 ou 88 e tal resin mak asina ona. Ne'ebé ami heri hein nafatin sira seluk ne'ebé ke seidauk asina, asina hotu. Ami kontinua fali ba halo rekizasaun ba iha parte finál. I kona ida fali iha Fomento 2, Fomento 2 oras ne'e, husi segunda ami atendimentu ba afetadu Fomento 2, afetadu totál, afetadu ne'ebé ke afeta ba be eviksaun ne'e hamutuk 266 afetadus. Ne'ebé oras ne'e ami husi segunda ami atende ne'e agora volta 100 e tal resin ona mak asina ona. Ami agora oras ne'e afetadu mós sei, ami sei prepara sira-nia termu aseitasaun hotu. Bainhira asina hotu maka ami sei enkamiña dala ida rekizasaun ne'e ba iha parte finál. Ba parte finál Obras Públikas ne'e, depois hetan tiha aprovasaun hotu, sira kontinua kedas ba iha Ministériu Finansas halo transferénsia. Nia esplika katak bainhira vítima afetadu sira asina hotu ona termu aseitasaun, parte Diresaun Nasionál Planeamentu, Peskiza no Dezenvolvimentu sei haruka ba MOP verifika halo di'ak mak Ministériu Finansas halo transferénsia osan ba sira-nia konta bankária. Ami bele aselera, ami bele aselera, importante maka komunidade sira afetadu ne'e tama balu iha foho, balu foin mak hetan informasaun, ami kontaktu nafatin sira, ne'ebé ami aselera, kuandu oinsá sira asina tiha termu aseitasaun hotu, ami haruka ba iha Sua Exelénsia Ministru aprova. Depois ba iha Ministériu ba Finansas, sira verifika loos ona, ba iha Ministériu Finansas atu transferénsia. Mais ou menus, totál dadus ne'e agora, aseitasaun para atu hetan ona indemnizasaun ne'e? Dadus ne'e, sorry, dadus ne'e mak iha lokasi rua, ida Bidau Pasar Senggol ho Fomento 2 ne'e maka agora ami hein halo rekizasaun para atu troka. Tanba iha rekizasaun ne'e, iha dadus ne'ebé ke balu afetadu sira tama ne'e, balu hanesan dupla, i depois balu hanesan be antes ne'e rejistu uza ema seluk nia naran, depois mai fali, ida seluk mak be mai haree fali, tama ne'e mak ami verifika didi'ak dadus sira eleitorál ho konta bankária ho dadus sira ne'ebé ke husi parte identifikasaun hato'o mai ami, ami presiza verifika didi'ak. Avalia didi'ak, depois sira asina dokumentus, ami enkaminha fali ba iha. Iha fatin hanesan vítima ba despeju administrativu iha Pasar Senggol Bidau, Venâncio Soares dos Santos, triste iha momentu governu foti desizaun halo despeju ba sira, maibé hakarak dezenvolvimentu la'o tenke koopera. Nu'udar sidadaun timoroan, ita prontu koopera ho governu, ho Estadu. Kualkér opsaun saida de'it mak governu hasai, ita nu'udar sidadaun, ita kontra. Sentimentu nu'udar ema sidadaun timoroan ida, wainhira kuandu governu hasai ona desizaun halo eleisaun, maibé to'o finalidade sira hakarak halo indemnizasaun, ida-ne'e ita akontese ba iha governu tanba governu hatene katak prosesu dezenvolvimentu la'o, maibé nia parte ida mós, nia haree mós ba sidadaun sira ne'ebé maka okupa rai Estadu, maibé rai ita ema ko'alia rai Estadu ne'e, maibé obra ne'ebé maka sidadaun sira halo iha rai Estadu, ne'e obra iha sidadaun. Entaun, nu'udar sidadaun ita agradese ba governu, bainhira governu halo eviksaun, maibé iha mós parte ida governu mós iha responsabilidade atu halo indemnizasaun ba iha komunidade sira ne'ebé afetadu, termasuk ha'u rasik. Nia salienta katak ba termu aseitasaun ne'ebé nia parte ho MOP asina ne'e, haree liu ba kondisaun konstrusaun fízika uma ka fatin negósiu ruma ne'ebé sira sobu, kustu estimativa ba indemnizasaun nian, inklui verifika dokumentu.